Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah The Holy Guardian Angels ci-in ah ei hong cingkem vantung mite pawi ni-in ah hong bawlsak hi. Hih vantung mite a omna, ei hong cingkem vantung mite i neihna pen Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak sung mun tampi ah kimu thei in, tanglai pek panin zong i pawlpi in ah a na zuih toh suak ahi hi cih a masa pen in ah i phawk ding kong deih hi. Tua bek tham loin tuni-a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 18 a neu 1 pan 5, 10na sungah en leng zong vantung mite a omna thu zong i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah bang kigelh hiam cih leh nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah vantung gamah kua lian pen hiam ci-in ah dong hi. Kua lian pen ding hiam ci-a dot ciangin ah Topa Jesu in ah amaute lakah naupang no khat va koih in ah, ken a man takpi kong ci-in ah hih naupang note kikhelin hih naupang no bangin ah kiniamkhiatna lungsim na neih kei uh leh vantung gam na lut thei kei ding uh hi ci hi. Tua bek tham loin ah hih naupang no bangin ah kiniamkhiat in lungsim kiniamkhiatna a nei mi khempeuh vantung gamah a lian pen hi ding hi ci hi. Vantung gamah a lian pen hi nading pen naupang banah lungsim kiniamkhiatna neih nading. Tua bek tham loin hih a neu 10na sungah vantung mite a omna thu zong teltakin gen in ah bangci gen hiam cih leh hih naupang note lakah khatpeuh na simmawh khak loh nadingun na kidawm un ci-in ah thu pia hi. Bang hang hiam cih leh amau vantung mite in vantunga om ka Pa mai mu-in a om tawntung hi ci-in ah hih naupang note a cing a kem vantung mite pen Pasian mai-ah a tawntungin om hi ci-in ah hih lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 18 a neu 10na sungah teltakin i mu hi. Tua ahih manin ah hih ei hong cing hong kem vantung mite pawi pen tanglai pek panin ah i pawlpi in ah a na bawl toto hi-in ah vantung milian Michael, Raphael, Gabriel hih thum teng i pawi tawh na gawm khawm in ah na bawl den hi. Tua khit ciangin ah AD 1411 kum ciangin ah Spain gam Valencia cih khuapi ah amaute in ah hih mi siangtho vantung milian Michael te pawi tawh gawm loin ah hih vantung mite khempeuh, hong cingkem vantung mite khempeuh i pawi ni ci-in ah titan in ah a bawlna kipan leuleu hi. Tua panin ah hih siampite thungetna bu Breviary laibu hong puahpha to in ah AD 1608 kum ciangin ah pawlpi calendar sungah October kha ni 2 ni pen Guardian Angels ci-in ah hih hong cingkem vantung mite khempeuh i pawi ni in ah bawl dingin ah hong ciamteh in ah tua pan a kipan leitung bup ah hih hong cing hong kem vantung mite pawi ni in ah kibawl hi. Tua ahih manin ah hih hong cingkem vantung mite pawi ni cih ciangin ah vantung mite min a nei, tua min a puate pawi ni, gentehna in ah hih Angela cihte khawng in zong hih vantung mite Guardian Angel pawi in ah kibawl hi. Tua bangin ah hih pawi nite in ah en lehang hong cing hong kem vantung mite a omna thu nakpi takin ah kithei in ah hih tangthu i et tohtoh ciangin tanglai mite hih i pawlpi sungah nungzuipite in ah hong cing hong kem vantung mite a omna thu le nungzuipite pan a kizom toto Father of the Church ten zong hih Pasian in ah mihingte hong bawl ciangin ah a cing a kem dingin ah vantung mi khat hong koih hi cih pen upna picing na nei khin hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho Lui sung pan en lehang Daniel a lian 6 a neu 22na sungah bang ci hiam cih leh ka Pasian in a vantung mi hong sawlin amah in humpinelkaite kam humsak ahih manin hong liamsuah zo lo uh hi ci-in ah na gen hi. Kamsangpa Daniel pen kumpite in ah bawlsiatna humpinelkai an dingin ah a na piak ciangin ah vantung mite in ah tuaksuk in ah humpinelkai kam humsak ahih manin humpinelkai in ah Daniel pen bangmah cih lo hi ci-in ah vantung mite a huhna thu i thei hi. Tua banah hih Sawltak Lai Siangtho a lian 12 a neu 11na sungah Peter in ah bang ci hiam cih leh Peter in ah khuaphawk a, tu-in Topa in ama vantung mi hong sawl in Herod kumpipa khut le Jew mite in a lamet uh bawlsiatna sung pan hong suaktasak takpi ahih lam teltakin ka thei hi ci hi. Peter in ah thong sung pan a suahtak ciangin ah vantung mite in ah kei hong huh hi ci-in ah nakpi takin ah um in ah hih Sawltak Lai Siangtho sungah eite in ah i thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Catholic pawlpite in ah thu i nget ciangin ah kei hong kem dinga Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsut hoih hong guan inla sun le zanin hong cing hong kem tawntung in ci-in ah thu i ngen den hi. Tua ahih manin hih vantung mite i pawi, hong cing hong kem vantung mite pawi i bawl sialsial in bang phawk ding hi hiam cih leh Pasian in ei mihingte a hong it manin a hong cing hong kem dingin ah vantung mi khat ta hong pia hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah eite in ah i vantung mite hong kepna dungzui in kiniamkhiatna i neih leh vantung mi hong kepna pen thupi phadiak hi ci-in zong i thei hi. Bang hang hiam cih leh naupang note bang hi leh siangtho in ah mawhna bawl lo ahih manin amaute in tukin ahi zongin tua ban a om ciangin ah a guh a tangte pen amau ah kisia hak zaw deuh hi. Bang hang hiam cih leh vantung mite i a cin a kepna hoih zaw ci-in ah zong kingaihsun hi. Tua ahih manin ah eite in ah vantung mite i hong cin hong kepna dungzui in hoih takin i om theih nading bang kisam hiam? Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah hih naupang no bangin lungsim kiniamkhiatna na neih kei leh vantung gam tung lo ding. Hih naupang note bang lungsim kiniamkhiatna a nei mi, itna a nei mi peuhmah in ah vantung gamah a lian pen hi ding ci-in a gen hi. Tua ahih manin tuni in ah ei hong cing hong kem vantung mite i phawk kawmkawmin vantung mi hong cing hong kepna, hong lamlahnate i zuih theih nadingin ah bang kisam hiam? Lungsim kiniamkhiatna kisam hi, itna kisam hi. Tua ahih manin ah mi khempeuh tungah a kibang it zawh ding, naupang note tungah zong it ding, mite bawlsiat nopna lungsim nei lo ding, lungsim hoih lo neihna in ah vantung mite hong cin hong kepna pen hong khaktansak hi. Vantung gam i tun ding hong khaktansak hi cih phawk in ah tuni hih hong kem vantung mite pawi i bawl ni-in eite khat ciat khat ciat in lungsim kiniamkhiatna tawh naupang note bangin ah itna nei-in kiniamkhiatna nei-in ah Pasian maipha i muh zawh nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.